Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom ua niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Hmo no kuv yuav rov qab los tham ib txoj xwm txheej kev txaus ntshai rau peb sawv daws tau mloog. Txoj xwm txheej kev txaus ntshai no mas nws kuj yog tshwm sim thaum xyoo 2005 ntawd. Ces nyob rau sab xeev Npaus Lis Khas Xais los yog sab Lav Xaus puag sab nrad ces txawm muaj ib lub zos, lub zos ntawd mas hu lub zos Pham Mees no na. Lub zos Pham Mees no ces kuj muaj peb cov kwv tij Hmoob nyob coob heev. Txawm muaj ib tug kwv tij lub npe hu Ntsuab Pov. Ntsuab Pov no nws kuj muaj peb tug me nyuam lawm, tus tub hlob ces kuj muaj uas li 7 xyoo 8 xyoo ntawd lawm. Kuj tseem tshuav ob tug kwv yau uas tus kwv nrab ces kuj muaj hnub nyoog li 18 19 xyoo, ho tus kwv ntxawg ces 15 16 xyoo ntawd lawm. Ces lub sij hawm thaum xyoo 2005 ntawd mas nyob rau sab uas xeev Npaus Lis Khas Xais nrad mas cov niag maj los yog cov niag xa no tau tau nqi heev na, ces sawv daws mas yeej nquag nquag ua cov maj cov xa los muag na. Ces xyoo ntawd ces Ntsuab Pov lawv peb kwv tij ntawd thiaj tau mus ua ib daim teb uas mus ntawm lawv lub zos ntawd mus ces tau mus li ib tav su kev ntawd. Vim rau qhov tias yuav tau mus luaj teb deb deb ntawd mas mus luaj qhov kom deb deb kom nom tswv lawv ho mus txhob txog thiab thaum yus mus cog tau yus cov maj ntawd lawm no los kom lawv mus tsis txhob txog thiaj tsis mus muab yus cov maj ntawd luaj pov tseg no na, yus thiaj tsis poob peev thiab thiaj tau nyiaj no ces lawv thiaj tau mus luaj daim teb deb deb mus ntawm zos mus li ib tav su kev ntawd. Ces lawv twb mus luaj daim teb ntawd los txog rau thaum lub caij uas 7 8 hli 9 hli ntawd tab tom yog lub caij mus cog cov maj ntawd es mus rho, mus tseb yub kab rau tag ces cov maj loj loj ces mam li mus rho cov yub ntawd coj mus cog rau hauv cov qhov no ces ob yawg kwv nkawd kuj mus cog tau plaub tsib hnub ces nkawd kuj los tsev. Los tsev lawm ces ho yawg tij laug uas nkawd tus tij laug uas Ntsuab Pov ntawd, Ntsuab Pov thiaj coj Ntsuab Pov tus tub hlob rau nkawd ob txiv tub mus cog hnub pua tso nkawd mam qab los tso, ob tug kwv mam qab mus ces sib hloov li ntawd mus no ces thaum uas ob tug kwv los ces nkawd ob txiv tub thiaj mus na, nkawd mus ib hnub ib tav su na, thaj tsam li 3 moos tsaus ntuj ntawd ces txog ntua rau puag nraum teb ces nkawd thiaj li uas pais txog ces nkawd thiaj li pais noj su tag ces thaum lawv mus luaj teb ntawd mas lawv peb kwv tij mus luaj teb ntawd no ces lawv kuj mus cuab tau ib co niag uas ntxiab thiab cuab yej rau qhov tias teb chaws ntawd mas nws ua pob zeb pob tsuas tej no ces uas cuab yej thiab no. Yej no ces yog muab ib daim lag zeb loj loj tiaj tiaj ces txua tus kuam yej ntoo caws rau yog kom tais nas yom, yej mas yog zoo li ntawd. Ces lawv cuab ntxiab cuab yej thiab ces nkawd mus txog nraud ces ob yawg kwv yeej caws ua ntej nkawd los tsev lawm ces kom nkawd mus tso nkawd mus suav no ces nkawd thiaj li mus suav cov ntxiab thiab cov yej ntawd. Ces thaum nkawd mus suav cov ntxiab cov yej tag los ces kuj laib cov nas thiab ces nkawd txawm coj los ua su noj na. Ua su noj tag ces nkawd kuj pais khawb khawb tau ib ob lub nyuag qhov maj ces txawm tsaus ntuj lawm ces kuj los ua hmo noj ces txawm pw. Ces nkawd noj hmo tag nrho ces nkawd txawm mus pw ib pliag zoj xwb ua cas yeej ntuj yeej tsis los nag hlo, yeej tsis muaj cua tshuab hlo li cas. Rau qhov tias ntawm uas lawv daim teb ntawd mas nyob rau pem qaum teb uas tus ciam teb uas mus kawg nkaus rau pem qhov yuav mus rau pem hav zoov mas muaj ib tug tsab ntoo qhuav loj loj tag zog na, cov ceg ntoo me ntawd ces poob tag lawm tiam sis mas tshuav cov ceg loj loj uas tsis tau los ntawd ces tsab ntoo loj loj na yog vau los ces yeej los txog ntua ib uas nrab uas daim teb ntawd, ib nrab ntawm daim teb ntawd txog ntua plawv teb los yog mas. Tiam sis mas kom los txog nram lub tsev mas tsis los txog na, rau qhov lub tsev nyob deb rau sab nram kwj ha thiab rau ib sab sab tid thiab no. Ces nkawd pw pw li cas txawm hnov tus ntoo pem zoo li vau qev kuv poog rau pem daim teb pem mus nkaus yog tus ntoo vau na, ntoo mas loj tsawv na, muaj ib puag tej na. Ces tus tub tias txiv, dab tsi na no ces tus txiv tias me tub, ntshe tus tsab ntoo qhuav pem luag teb pem vau los xwb os, tsis pw tsis muaj dab tsi no ces tus tub nkawd ib txiv tub nkawd txawm sib tham sib tham ces tus tub txawm tsaug zog lawm tiam sis tus txiv mas nws yeej tsis tsaug zog li na. Nws tsis tsaug zog ces nws txawm uas tseem pheej pw tab sis tsis tsaug zog ua cas hnov zoo nkaus nrov zuag rau saum nkawd lub ru tsev, nkawd lub uas ru tsev, lub tsev teb no na saj zog xwb ces ub, zoo nkaus tsuj tsuj mus tod mus tsuj tsuj mus tod, zoo nkaus saj zog rau tod saj zog rau tod xwb ces yawg thiaj li uas rho hlo yawg rab phom tua ib phom kiag saum qhov tsuj tus ru tsev, saum lub ru tsev tus qhab ntawd uas saj zog rau tod rau tod ces cia li ntsiag to li lawm. Tus tub txawm tsim dheev ntawm tus tub nug tias, Txiv, koj tua dab tsi? No ces tus txiv hais tias, Ub, me tub, twb yog txiv npau suav uas tsis zoo es txiv thiaj li tua phom xwb, ces tsis muaj dab tsi os, tsis tsaug zog. Ces nkawd kuj rov qab tsaug zog lawm. Tag kis kaj ntug los ces nkawd thiaj li mus saib, tus txiv thiaj mus saib tus ntoo lawm, ub, yog tus ntoo tseem nyob tus ntoo li qub, es yog li qhov nag hmo zoo nkaus tus ntoo vau nrov toog pem luag teb npaum nkaus yog ib tug ntoo vau ntawd yog dab tsi thiab, mus xauj kuj tsis pom muaj ib qho dab tsi yuav txawv txav li cas na. Kuj xav tias tsam yog pob zeb tej o ntog los lawm yeej tsis pom muaj pob zeb, yeej tsis pom muaj ib qho tias yuav tsuj lawv cov uas nroj los yog cov maj ntawd los li cas li na. Ces ub, tus txiv yeej muaj qhov ntshai tsawv xoom xaim tias tsam yog muaj dab tsi xwm txheej dab tsi thiab no. Ces hnub ntawd tag kis ntawd ces uas Ntsuab Pov thiaj hais Ntsuab Pov tus tub tias, Me tub, koj ua tshais na, koj ua mov rau uas txiv yuav khiav khiav mus tim ntug teb mus xyuas cov ntxiab cov yeej tid puas mag nas rau los wb ua tshais noj tag ces wb pais khawb qhov maj thiab wb pais los maj rau no. Ces tus tub txawm ua mov ces tus txiv khiav khiav mus tim ntug teb lawm. Tus txiv mus ib chim zoj cas tus txiv los, tus txiv kuj nqa tau ib co nas dai nplawg ntias los txog ces thiaj hais tus tub kom tus tub muab hlawv. Tus tub muab hlawv tsuag tsuag tag ces tus txiv mus ua uas pheej tseem mus khawb tej qhov maj ntawd, tus tub muab cov nas hlawv tag ces tus tub thiaj hu tus txiv los ua tshais rau nkawd noj ces tus txiv los ua tsuag tsuag nqaij nas rau nkawd noj tshais tag nkawd thiaj li uas rov mus khawb cov qhov maj ntawd. Ces tus txiv khawb ces tus tub rho cov yub maj ntawd los los, ces los tag ces ywg dej rau no, cas ua cas nkawd ua ua teb, ua ua teb xwb cas tus tub txawm pom puag saum lub ntawd mas muaj ib lub tsua, ib lub tsua uas ntawd sab saud thiab. Lub tsua ntawm luag teb saud mas kuj tsis tsua loj npaum cas, kuj yog ib lub nyuam tsua me me rau saud ces pom lub nkaus ib pab liab pheej dhia puag saum luag teb tuaj ntawm lub luag teb ntawd sab saud muaj tsua ib qho tsag tsua rau sab saud thiab. Rau qhov tias ntawm luag teb ntawd muaj ib qho tsag tsua, muaj ib tug nyuam dej tsaws tsag me pem ces lawv thiaj tuam dej pem qhov nyuam tsag pem los rau hauv lawv daim teb maj ntawm no na. Ces ua cas pom ib co liab dhia saud, ob tug liab dhia dhia puag saum qaum tsua saud tuaj ces tus tub txawm, Txiv, ua cas ob tug liab dhia saud no? Ces tus txiv yeej pom ob tug liab ntawd, txiv yeej xoom xais tias, Ua cas nag hmo nrov npaum li ntawd thiab cas hnub no tseem pom ob tug liab no thiab, yog tej yuav xwm txheej dab tsi lawm? Tus txiv yeej xav tias kom nkawd ob txiv tub los mus tsev no tab sis mas vim yog tsaus ntuj thiab, tsaus ntuj lawm thiab ces tsis pom qab uas los thiab, rau qhov tias tav su dua ne los ces yog tsaus ntuj tom zos kiag ne. Ces nkawd thiaj li uas los ua su noj tag ces nkawd txawm uas nkees nkees mas ces tso dab ntub pw ib pliag zoj los mas ua teb no noj mov tag ces nkees nkees ces noj uas yuav tau pw ib pliag zoj kom tej mov ntawd ho yuav xam tso mus ua teb no ces tus tub tsaug zog ces tus txiv txawm looj hlias ua cas rov qab hnov tus ntoo vau npaum nkaus li yog nag hmo nkawd hnov ntawd ntag. Tsim dheev los mus xauj ua cas tus ntoo kuj uas nyob tus ntoo xwb. Ces tus tub sawv los ces tus txiv thiaj hais rau tus tub tias, Ub, me tub, puas tas kuv hnov tus ntoo rov qab vau zoo yam li nag hmo kiag tiag, tiam sis mas ua cas tus ntoo nyob tus ntoo li no es xyov yog dab tsi tiag me tub no ces hmo ntawd na nkawd tsaus ntuj hmo ntawd ces nkawd ua hmo noj tsuag tag nrho ces ub, ua cas tus txiv txawm pib mob plab lauj. Mob plab zuj zus hnyav zus hnyav zus hnyav zus li ces tib pliag zoj xwb tus txiv mob plab heev, tus txiv ntsej muag daj tag li ncauj dawb tag li lawm ces tus txiv hais rau tus me tub tias, Ub, me tub na, txiv mob plab heev dhau heev ces tej zaum ntshe uas koj tau mus tsev, koj kwv txiv rab phom no koj mus tsev taws teeb ces koj mus tsev na, muab mus tsev na. Yog koj nyob no los tsam ib pliag txiv ho ua li cas tuaj ces thaum no ces koj ho tsis tau luag no ces tus tub tsis kam mus lauj. Tub tsis kam mus ces ob txiv tub nyob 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 thaj tsam li uas 10 moos los 11 moos ntawd ces tus txiv mob plab heev, tus txiv ntes huam leej huam ceem nti tod rau tod nti tod rau tod ces thaum no ces tus tub tsis pom qab ua dab tsi li na. Tsuas tau qhov saib thiab hais tias txiv koj mob li cas rau li cas los tus txiv yeej teb tsis tau, yeej teb tsis tau tus tub li lawm. Ces ib pliag zoj thiab tus txiv txawm siav tu nrho lauj. Thaum no ces nyob rau puag nraum hav zoov es tus tub muaj hnub nyoog xya yim xyoo ntawd xwb ces nws yeej ntshai li ntshai tsis pom qab ua li cas li lauj. Ces nws cia li ntho nkaus nws txiv rab phom ces siag kiag nws txiv rab riam ces nws cia li taws kiag lub teeb ces tuam phov ntws los tsev xwb na. Kev quaj kev khiav kev quaj kev khiav los ces nws los nto plaws puag saum roob nco saum ntsia ntsoov mus rau hauv nws txiv daim teb xwb ces ua cas nws tsis qab hnov nws txiv qw ib suab, zoo nkaus yog thaum tus neeg uas nws muaj dab tsi tais nws los yog li cas nws qw ib suab ntawd yom. Ces thaum no ces nws haj yam tsis tau luag ces nws cia li khiav ntuj khiav teb ib hmos los kaj ntug plaws thaj tsam li 4 moos ntawd ces thiaj los txog ntua los Hmoob ib daim teb ces thiaj mam los tsa tsa ob niam txiv Hmoob, ob niam txiv Hmoob ho tuaj pw teb thiab ces tsa tsa nkawd ces mam los piav hauv paus hauv ntsis tag rau ob niam txiv ntawd ces lawv mam li uas cuab tib ntxo sawv ntxov pem teb los rau puag nram zos ces mam li los hais kwv hais tij sawv daws. Ces lawv mam rov qab mus txog ntua puag nraum lawv daim teb nraud ub, yawg twb tuag yog thaum twg lauj. Yog tus tub uas pom yawg txiv tu siav ntawd mas yog nyob saum txaj tiam sis mas ua cas thaum lawv mus txog ces ho nyob rau sab nraum zoov na, nyob rau nraum zoov lawm kuj tsis ntxim yuav muaj dab tsi los ib thiab no ces ho mus ntog rau nyob rau nraum zoov lawm ces lawv mam li coj nws coj los ua dab ua qhua tag ces ob tug kwv rov qab mus na, rov qab mus ua cov niag teb maj ntawd rau qhov tias twb los tag rau ces cov maj twb loj thiab ces tau pais tu kom tag cim uas teb ntawd tso thiaj li tsis poob peev thiab no ces ob yawg kwv pheej mus tu, pheej mus tu, pheej mus tu ces thaum li uas ib lub hlis ntawd xwb mas tsis ua cas na, tiam sis mas dhau kiag ntawd los mus cas muaj ib hmo niag ob kwv tij ob tug yau ntawd txawm pais pw pw, ua teb tag pw pw txog uas thaj tsam li luag yog 8 moos 9 moos tej ntawd ntag, noj hmo tag nrho ces nce txaj pw xwb na. Cas rov qab zoo nkaus cua loj loj ces tus ntoo rov qab vau nrov toog rau pem luag teb tuaj ces ub, txawm tawm plaws mus saib rau qhov tias yeej tus tub uas xeeb ntxwv los tham tham tias txog qhov hej kas li ntawd no ces nkawd yeej paub tias li ntawd os. Ces rov qab hnov tus ntoo vau nrov toog ces ob kwv tij tawm plaws mus ces kab teeb tus ntoo nyob tus ntoo li qub ces ub, ob leeg tsis tau luag li lauj. Ces ob leeg cia li tsis pw li ces rauv taws ib hmos yeej tuav phom rawv hnov dab tsi nrov qhov twg tuaj xwb ces kuj ua ntsiag to ib hmos ces tag kis ob yawg ces sawv tib ntxo los tsev lawm. Ces ob kwv tij los txog ces ob kwv tij los piav rau cov laus ces hais tias nkawd mus ces muaj li ntawd thiab no ces cov laus thiaj hais tias yog li ntawd no ces kom kav liam daim teb tsis txhob mus ua ntxiv lawm. Ces thiaj li muab daim teb no tso pov tseg li lawm xwb no na. Ces qhov uas xwm txheej no mas kuj yog ib qho xwm txheej uas txawv kawg thiab, thiaj li muab coj los tham rau peb sawv daws ho tau paub hais tias lub caij ntuj ntawd ho muaj tej tus kwv tij Hmoob ho tau mus ntsib tej qhov teeb meem uas txawv txawv ntawd thiab no yom. Ces kuv kuj muab coj los tham xaus li no xwb, yog muaj sij hawm yog tias ho nrhiav tau lwm txoj no los kuv mam coj los tham dua rau peb ho tau mloog mus rau yav tom ntej.